Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Donny Lang deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Berita keterubah, Sarawak deka nyadi tuai rumah alai ngatur Hari Pengarang Berita Nasional, Hawana, 2024 kena 27 Mei tu ila. Gerempung Berita Nasional Malaysia Bernama sekali agi nyadi komiti pengatur pengerami nya. Pemutus milih Sarawak nyadi tuai rumah ditentuka ba aum udah Kabinet hari Tiga tu tadi. Pemutus nya bela nyerumba penemu Menteri Besai Datuk Seri Anwar Ibrahim ke deka meda Hawana 2024 diatur di Sarawak maya iya bejaku ba pengerami Hawana 2023 di Ipoh, Perak taun siti tadi. Kelimpah ari nya, kena bulan Mei taun siti tadi mega, Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madahka Sarawak nyedia diri nyadi tuai rumah pengerami nyambut Hawana 2024. Ku iya, perintah negeri mega deka nyaup mansutka belanja ungkup gerempung pengarang berita di negeri tu ba tuju ngatur Hawana. Iya madah pengerami nya dikeandal deka meri empas positif ngagai dunya pengarang berita di Sarawak. Berita nangkan nya, Permit Pansik Karbon CSP 2.003 2023 nyadi permit keterubah dipansutka ba Kampung Paya Bakau di Sarawak. Pemesai bungkur permit nya manggai 30,197 hektar ti deka nyaup Opis Pengelantang Islam Kuala Rajang, Laki, Kuala Rajang ngaduka pansik bekaul karbon kampung ti ngasilka dokumen tukuh projek PDD lalu ditangkan enggau pengawa bepintaka lisin karbon kampung seririh enggau atur pengawa bekaul karbon kampung 2022. PDD ke digaga dipadahka mesti nitihka atur karbon antarabangsa ti deka ngemenarka pengawa bejalaika dagang karbon. Ketegal nya, Direktor Opis Kampung Sarawak Dato Hamdin Mohamad ngenataika jaku gaga ati ngagai laki Kuala Rajang ba tuju nimbal pengeransing Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg ngaul diri ba pengawa karbon kampung. Tu bela mandangka opis nya chakah sereta ransing nyaga pemeruan rampa menua. Berita udah tu di Miri, negeri Johor enggau Sarawak ngembuan pemeras ke sebaka ba pengawa ngemansangka infrastruktur enggau manah lebih agi bekaul enggau pengawa ngaga jalai alun manggai taun 2030. Chairman Komiti Kereja Raya Perengka Pengangkut enggau Infrastruktur Negeri Johor, Exco Kereja Raya Negeri Johor, Mohamad Fazli Mohamad Salleh madah, saum penemu, peneleba enggau pengelandik dua buah negeri nya nyadi chara ke engkeman ngemujurka pengawa sida. Ku iya, nengah kerejasama nya, sida ulih belajar ari pangan diri nyengkaum ba pekara teknologi enggau chara ke dikena ngaga jalai alun. Iya madah kerejasama nya dipeda tau bendar ngurangka agi ungkus enggau pengelama ngaga jalai alun seraya nentuka tikas pemadu manah ngaga infrastruktur. Sebab Johor hari ini datang ke, ke Sarawak untuk tengok Pan Borneo sebab Johor akan uh, menerima satu projek mega pelebaran Lebuh Raya Plus. Ada dua fasa uh, daripada Senai ke Sedenak dan uh, Sedenak up to Simpang Renggam lebih kurang 1.5 billion uh, ringgit uh, akan dimulakan pada tahun ini. So kita nampak lebih kurang skop dia yang sama projek federal buat di negeri, so state kena uh, bantu untuk projek ni dapat disiapkan segera. So kita nak tengok apa yang Pan Borneo dah buat, kita cuba implement dekat uh, Plus Highway di Johor. Okay? Iya bejaku munyi nya ngagai media maya ngabas projek Jalai Besai Pan Borneo Sarawak sitak Miri Seksyen Pujut Pakej Kereja 11, WPC 11, ngelawa flyover Padang Bilun Miri hari Empat tu tadi. Bekaul penemuai sida Mohamad Fazli madah pengawa sida nya diatur nangkan pengawa nemuai basa ngagai Sapit Premier Sarawak ke mega Menteri Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas di Kuching kelimpah nemuai ngagai Indu Opis JKR Sarawak hari Tiga. Berita di Lawas, projek nupi ikan Pegung Gerempung Orang Berikan Menua PNK Lawas ba Kampung Nur Islam Laut, Kuala Lawas dipeda tau bendar nyungkak ekonomi peranak menua nya nengah akuakultur inovatif sereta nyaga pengelikun rampa menua. Direktor Agensi Pemansang Kandang Menua Utara NRDA Datuk Ubaidillah Abdul Latip bisi datai meda projek nya seraya berati pengulih teknologi ke dikena. Bekaul projek nya, Opis Pemansang Koridor Kandang Menua, Rekoda, nengah penerang media madahka projek udah berengkah ari bulan September 2023 ti diatur PNK Lawas. Inisiatif nya sebagi ari program komuniti SCORE Rekoda ti besaup enggau Opis Pemansang Ikan Malaysia, LKIM, enggau PNK Lawas ti ngena sistem tangki super intensif ba lima iti pegung. Pengawa nya bela disadang deka meri asil setan siti pegung dalam kandang 4 bulan. Berita nanggan nya, peranak Sarawak ari Sadong Jaya, Profesor Doktor Ahmad Hatta Rasid udah dichiri nyadi Manal Chancellor Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS ke baru berengkah ari 8 Januari tu. Opis Menteri Pelajar Tinggi KPT nengah penerang media empai lama madah pengawa nyiri sapit Manal Chancellor Akademik enggau Antarabangsa UNIMAS nya ungkup kandang 3 taun iya nyentuk 7 Januari 2027. Surat ciri megai pengawa disuaka Menteri Pelajar Tinggi Datuk Seri Doktor Zambry Abdul Kadir ngagai Profesor Doktor Ahmad Hatta ari 3 tu tadi. Profesor Doktor Ahmad Hatta ngembuan pelajar ijazah Sarjana Muda Sains Perubatan enggau ijazah Doktor Perubatan ari Universiti Kebangsaan Malaysia UKM sebedau nampung pelajar renggat ijazah Sarjana Surgery Ortopedik ba Universiti ke Sebaka lalu deka nganti Manal Chancellor UNIMAS ke-6 iya nya Datuk Profesor Doktor Muhammad Kadim Suaidi. Pemutus nyiri Profesor Doktor Ahmad Hatta disadang ulih ngembing pemujur UNIMAS nyadi siti universiti komprehensif bepelasar mulai ke pemanah biodiversiti enggau rampa menua, teknologi pemadah, komunikasyen enggau kreatif sereta pemeruan transformasyen komuniti. Nakak tu dulu betunukas Iban ngalih hari tu begulai dengan aku, Donny Lang. Berita kesi lagi tau dibedak nengah semua laman media Ukas nyengkau ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau Ukas channel di YouTube. Ba penghujung berita ngalih hari tu, kitai meda klip video bekaul pemanah Tiang Ibu Pertiwi. Ukas hashtag Saluran Informasi Rakyat. Tiang Ibu Pertiwi yang dibina di atas bukit berhampiran Sungai Sarawak dengan panorama Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak sebelah kiri dan Kubu Margherita di sebelah kanannya melakar sejarah sebagai tiang bendera tertinggi di Asia Tenggara apabila dimasuk ke dalam Malaysia Book of Records secara rasmi pada 1 Januari 2024. Ketinggian luar biasa mencecah 99 meter bersama kibaran bendera kebanggaan Bumi Kenyalang ini mempunyai maknanya yang tersendiri. Menurut Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg, ia berkait rapat dengan seni bina serta reka bentuk bangunan Dun Sarawak yang mempunyai 9 tingkat dan 9 penjuru. Di samping itu, tiang ini juga turut dikait dengan 9 bucu bintang di bendera Sarawak yang melambangkan 9 bahagian di negeri ini. Projek ikonik hasil sumbangan daripada 3 syarikat minyak dan gas iaitu Petroleum Nasional Berhad Petronas, Shell Malaysia Shell dan Petroleum Sarawak Berhad Petros ini menjadi hadiah buat rakyat sempena sambutan kemerdekaan Sarawak yang ke-60. Premier Sarawak turut mengatakan bahawa tujuan sebenar pembinaannya adalah untuk menyemai rasa cinta dan bangga terhadap Sarawak dalam kalangan rakyatnya. Menyentuh mengenai bendera Sarawak atau nama rasminya Ibu Pertiwi pula, Premier Sarawak teguh mengatakan bahawa warna merah melambangkan keberanian, kesungguhan dan pengorbanan rakyat yang berterusan untuk mempertahankan tanah air tercinta. Warna kuning melambangkan keagungan perundangan dan peraturan serta stabiliti dalam masyarakat yang berbilang kaum. Warna hitam melambangkan kekayaan sumber asli Sarawak yang ditadbir dengan baik. Manakala bintang yang berwarna kuning melambangkan perpaduan dan kebersamaan dalam kalangan rakyat Sarawak. Memandangkan lokasinya yang strategik untuk dikunjungi, kawasan sekitarnya telah dinamakan sebagai Dataran Ibu Pertiwi dan turut menjadi tempat tarikan pelancong selain Kubu Margherita yang merupakan bangunan bersejarah Bandaraya Kuching. Pengunjung yang datang juga turut berpeluang menikmati keindahan Sungai Sarawak dan kemajuan Bandaraya Kuching. Tiang Ibu Pertiwi, simbol ikonik Sarawak maju makmur.